Thina sabafana abancane, sifuna impumelelo sibali, sifuna impilo soft nathi, sifuna impilo soft nathi. Thina sabafana abancane, sifuna impumelelo sibali, sifuna impilo soft nathi, sifuna impilo soft nathi. Se, hola, it's your boy AP Lamanazara, call me AP, King of Five, you know. Abafowethu, etc. Umnandi abatayam. Umnandi tayam apha ndifuna uxoka guys. If like bona host street dance tour, kanye street dance nje, basibonayo basihostiwe. Fika, soze usole. Okay tayam nabani kanini apha ta? Kabila imbuzi, Kabila imbuzi bafowethu. Imbuzi. No, bayakwazi kwabona, sebebona. Ekuse bafowethu, please follow and like for more bafowethu. Otherwise, phethe uKhabila. uKhabila ndifuna asicacisele ukuba like sizothini apha, like le way mani host street dance. Wenzela ntoni? Wenzela ntoni? Bafethu, like I said, si street dance tour ne. So, street dance tour basically we are scouting potential dancers. Platform for thina or youth to growth, because remember imbuzi, it's inspiring youth, also it growth for thina sonke guys. So silapha for lona nje. Lapha for loweni. Danko. So like abantu abahlala kwiindawo zikude like bangenza njani ukuze bazoreacha, like nxa away kuloo ndawo bangenza njani ukuze bazofika apha nabo, because baninzi abantu abafuna uzibona belapha ababaseleka ngumjayo, so tarha ndicebise ngaloo ndlela leyo. So it's easy to reach out nje yam ne, because i-social media platforms zethu Bangakufacebooka kwawena. zi-updated yabona uthi so whatever sipostayo we always make sure that abantu bethu siyabanika i-full information. And uzabaphendula nxa bekufaka kwi-inbox mos. Yeah, nje. Except thanks for your time. So sure but kanjani? Sure bafowethu, ya bafowethu, kumnandi bafowethu apha man. Ningathethi kakhulu ke nizibonele umdanso. The moves bafowethu. Yizo. Jomile ku-MG. Asikabila. So bafowethu, benditshilo nibonile kwiposta ko-TikTok, ko-Facebook uba bafowethu again siphinde sahost esinye i-street dance, andihami ndodwa bafowethu, ndihamba ne Lugodlo Twins. Uyayazi Lugodlo Twins kuba zidume ngantoni. Okay guys, cela unibuza one thing, why silapha, why silapha nje? Cela usondele. Why? Sizobonisa like talente talent yenu. yethu, dume ngantoni. Show your talent. Yeah. Okay, ya bafowethu, so what should we expect apha kuni, like niplane ukhupha ntoni, kwi-track okanye kwividiyo okanye intoni? Ividiyo ne-track both. Khona iwezayo. Yeah. Okay, ndibona mani ku-Facebook uba abantu bayanithanda, but there is aba bantu baniheyithayo guys man. Cela unibuza, aba bantu baniheyithayo ndibone beposta ii-negative comments, like niye nithini kubo, like niyifile njani ngala way? Ingxaki ibhuti like abathethi nathi, ingxaki bathetha bodwa kwi-comments, so abazi kuthi yabo. Facial. So nxa beniqonda kuse abaniqondanga, so that's why. Bathetha kude, Okay, hayi, bathetha ndiyabamba. kude yabo. So like abantu ababukele kuni, there is ilawo ezi-artist ezisencinci zibukele kuni, ezijayivayo, eziculayo, so like nxa zifumana le nto niyifumanayo nina, like abantu abathetha iway ezigezayo kuni, like niye ningabacebisa nithini, like benze njani? Abantu abathetha into ezigezayo kuthi. Ah, like abantu ababaseleka nini, like abantu abenzeka ile way yenzeka kuni. Ndingabacebisa uba if wenze into yakho entle ne, if uyagezela usumhoyi umqhubekeke. Ungabahoyi. Comment, ithi comment. Yenziwe yabo ne. Qhubekeke leyo yenzayo otherwise. Siya guys, dankie man. Okay, cela nithi shout out Imbuzi Chat Queen. Sure bafethu, it's your boy APL Abandazere, call me APE King of Five, you know. Amjam, okay, nabana abajam. Likhona yokwana ta. Khona ikwana. So chomi nabana apha? Enhle Notho. Enhle Notho, okay. Okay, kusenjam. So like njam apha yintoni okwenziwa influencer ba kuse ube lapha uzojive apha. Yintoni okwenzelwa? Ah njam mna taqhanza support inja zembili. Support inja zakho ne, hayi we trend leyo njam. Akusenjam i-trend leyo yenzayo. So like umjita nxa bemfuna ku Facebook, i-social zakho ufumaneka kanjani? Likhona yokwana, sesha likhona yokwana zomfumana. Okay, sure, okay. So wena chomi like yintoni ekwenze waza apha wazo-influencer uzokujive? Bendize ne-team yam, like igroup yam, i-academy. So besizo So yeah, buzosupporta yona ne? Bendizojiva. Uzojive. Okay, chomi enkosi. So nxa bekufuna ku Facebook, i-social zakho bathi ngubani? Enhle Notho. Enhle Notho ne? Okay, enkosi kakhulu chomi ne. Sure. So njam, sebafo bethu. Okay guys, molweni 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 guys. Ni right? Ekusetsho mzama, niye kumnandi apha tsho mzama. Nisiphi apha? Kumnandi. Oh, sisemfuleni apha. Mfuleni apha. Okay, ngicela ushaye nje intro nyana yakho on the cam nje. What's up, guys? It's your girl Yabona, aka Lil X Bomb Dance. Ah, kuwe lo. Kusecele yakho Juma. What's up, guys? It's your girl Olotando. Yeah. Okay, Chomza man. So like guys, why nilapha guys? Why nilapha? Funa nje uyazi because abantu abaninzi apha abajive, abanye bayajive. So nina ndinazi niyajiva. So benizola wezi kanje. So what's happening is that ba apha sihoste street dance. It is part of our street dance tour. Iseyi-journey yethu, sesizamile ezinye iindawo njengoma-Camps Bay, makhaya, but ngoku sisemfuleni, but asikayazi ke i-next location esizo Bayizobaphi? Yeah. Se otherwise hayi kumnandi man apha guys man. Enkosi kakhulu ngexesha lenu guys man. Okay ne. So Choma. So Choma. MG. For bethu, if it's your first time, you know mos. Like, follow and share this video. Khetha mna bana apha tam. Okay, you here with Kamva Lethu Kokoti, aka Seika, ubhuti wentombi zaseKapa, 32 minutes wabapoyisa phezulu. Woo! Pass up, pass up, pass up. Okay, tam mna bana apha tam. OB 1177 #ekuse ugcwele ngwesi. Se okay, amaphutheri alapha emfuleni kwi-street dance top. Maphutheri, ngicela nindixelele mani, ngicela usondele ta. Nindixelele uba nithini apha, kwenzeka ntoni apha? Na apha bone like besubukela umajayivana since like bone italent nijive nini? Like ah like Aba, niyajive? Okay, bendiyenza lebi, but since ngo ndingumdansi, I mean like ndingumrapper and stuff. Oh, uyarapper. Yabo, yeah. Okay, mandizobukela abadansi because nam ndandiyenza le way. Hayi. So like kwii-social zakho, abantu xa bekufuna bangakufumana nje since urap, yabo? Okay, yeah, pha ku-Facebook you can search Kamva Lethu Seika RSA. Then on TikTok, Seika RSA. Even napha ku-Instagram, still Seika RSA. Indawo, On ne? YouTube you can find me under Mr Overseas Entertainment. Ubantu wena tam. Awe ekuse OB lo yabo ekuse. Sondela ta. It's OB yabo ekuse, yeah, still doing umculo yabo, music, just dropped the EP, yeah, i-rapper ekuse. Okay, tazama. Okay, so like nisipane zi-duo ezinasebenzisana okanye? Okay, like yeah, man, sisi singabasemfuleni sonke. I can say ba yeah. Nayo ingoma noyi-two. Yeah, ikhona track sinayo nomjini. Hit. You are hit. Okay. Like I feel like abantu abakayazi 'cause like yaphelele studio. So nina ke ngoku niplana uthini ngokwakho ngoma enizayikhupha okanye iphi? Bo, way? bo, I remember umjita just inboxed me. Yabo, umjita one inbox ba say, "Dog, I want you to pull up apha kum studio," yabo. Nje kuse uzobetha enye iwe. Yeah, ikhona track ezayo, yeah, ikhona track ezayo. Okay. Something on the way. Okay, dankie braz ne. Oh, yeah, Dankie yeah. braz. Guys, cela nisupport man, supportani local artist bafo bethu. Local artist masizisupporteni. Artist asekasi. Wathifa amajita le ngoma zekhupha. I'm with the one and only Mr Amen. Mr. Amen. Kapa lonke. Bagcwele ngawe ne. Amen. Hallelujah. I like the vibe. So like damn, uzothini apho lapha emfuleni namhlanje kwi street dance talk? Sure bhuti, ndiphuma apha eKells River, Nkomo khe mandilende emfuleni namhlanje, ndizo-entertain abantwana njengento endiyenzayo, inspired by Takabila. Intle le nto yenzayo bhuti man, ndiyabulela man. Thatha abantwana eculture basemfusha namhlanje. Ay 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 ay. Ta ta ta. Ajonga, I like the vibe ngale. Except I'm gonna ukuthi shout out to Imbuzi Chat Quiz on the cam. Chat quiz, chat quiz. Shout out to Imbuzi Chat Quiz. Oh, shout out Imbuzi Chat Quiz. Andithanda ungcola, ingxaki yami yandibamba. Ndingcola kasendiba khatha. Abethele yakho. Amen. Amen. Ay ay ay. Bafowethu kumnandi.